MINECRAFT ART CORE RIFARMI IL GOLEM DI FERRO E MI SERVO UNO 2 3, 4 Mi sembra che me ne servono 4 Allora vediamo Non ne sono sicuro, non mi ricordo Perché non l'ho mai fatto 1, 2, 3 4, me sa 5 Mi servono 5 blocchi Adesso chi lo saprà già Adesso starà dicendo No ciccio ma che fai? Te ne servono 4, 5 20 ordici Va bene vediamo Allora intanto Poi mi avete detto di controllare bene i ricinti Che potrebbero essere i polli che escono Effettivamente ce n'ho solo 4 E la cosa mi puzza un pochino No 5 ce ne ho C'ho pure un sacco di uova Allora prendiamoci la zucca Zucca vieni qua Ok perfetto E la zucca ce la siamo presa Adesso ipoteticamente Ma come cazzo uscite? Ma come uscite? Pecora Vieni qua Vieni Allora no Qui devo Qui devo risolvere Qua dobbiamo risolvere assolutamente Perché ci sono le pecore che escono Allora come uscite? Mi dite come uscite? Pecora del cacchio Va bene Allora Non incazziamoci più di tanto Andiamo qua Proviamo a fare il golem Allora se io metto Uno qua Due qua Tre E so quattro E poi ci dovrei mettere la zucca Vediamo eh Il golem Eccolo Mamma mia regà Mamma mia regà Quanto è bello Allora come lo chiamiamo sto golem? Non lo so Datemi qualche Allora facciamo così Visto che vi voglio convolgere sempre al 100% Ditemi Mamma mia quanto è grosso È Robocop Golem dove vai? Dove ce ne andiamo golem? Perché monti là sopra golem? Golem Non facciamo cazzate Rimani qua Bravo Come lo chiamiamo? Allora facciamo così Nei commenti Scrivetemi il nome Che dobbiamo dare a questo golem Non lo so Do mille Mille per mille La scelta a voi Non mi interessa Voglio che voi mi diate il nome Per il golem Allora Visto che oggi Ho visto i vostri commenti Tu vuoi essere cucinato No adesso Jean Pierre Tu sicuramente vuoi essere cucinato Dillo la verità Dillo Dillo Cioè vuoi essere cucinato Guarda che io conosco Delle persone che ti si mangerebbero Molto volentieri Compreso me Eh si Jean Pierre Esci di lì Jean Pierre Please No Jean Pierre Merci beaucoup Se ne esca Se ne va Daffacu Jean Pierre Lei Lei guardi Jean Pierre Delle volte È proprio una persona Un pollo Proprio guardi È maleducato Allora Prendiamoci la zappetta E Andiamoci Vabbè lei mi raccomando Lei continui a defegare lì dentro Allora Una brava persona Ma poi quando fa così Veramente Allora Poi dovremmo recintare Allora facciamo così Facciamo così Facciamo Le cose fatte bene Facciamo così Le cose fatte bene Prendiamo golem Lei mi preoccupa Non vorrei che Se i erode Mi dà un cazzotto Mi manda via Allora Ma che Ma vai via Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Ote Nove E nove Per la misericcia Allora prendiamo Altri carotine Uno Due Quattro Diciotto Sessantotto Mille Tre Quattrocento Novanta Nove Ok Ci abbiamo un po' Di carotine Mettiamoci Le carotine Le ripantiamo Uno Due Tre Quattro Cinque Sei No dobbiamo fare un po' Torticello per forza Dobbiamo farlo per forza Ragazzi Perché devo dare Da mangiare Assolutamente i polli Quindi adesso Non lo so Ci sta il golem Che si è affezionato Tantissimo Al Al giardino Cioè guardate come lo protegge Tipo se fosse suo Ah e poi tra l'altro È vero Mi avete detto Che posso passare Sugli ortacci Senza saltarci Però E non succede niente Questo grazie mille Per tutte le info Che mi date ogni volta Allora i semi Sono un po' pochini Però eh Devo essere sincero Avrei preferito Un po' più di semi Golem Lei Non lo so Come cazzo lo chiamiamo Il golem Golem Non lo so No Non lo so Dai Questo Voi Voi dovete deciderlo Voi Ecco Perfetto Non saltare Io giustamente Che faccio Ci salto Grande Ciccio Grande Allora piantiamo Allora Mentre il golem Sta lì E ci protegge Tutto quanto Va bene Lei rimanga pure lì Io vado dei polli Allora Li contiamo Sono uno Due Tre Quattro E cinque Quindi tu E tu fate l'amore Tu e tu Fate frighi Mi raccomando Non una cosa Quattro E tu te la prendi Per il cuccolo Ok Perfetto Poi un'altra cosa Che volevo fare Oggi Uno Due Tre Quattro Uno Cinque Ti togli Ti togli da qui Ok Grazie Ok Da qua Già fa notte Ma non è possibile Io devo fare Ah Dobbiamo assolutamente Mettere a posto qua Guardate che figata Se io faccio innamorare Una pecora gialla Con una pecora rossa Mi fanno la caprettina Arancione È bellissima La caprettina Arancione Ragazzi voi dovete capire Che per me Tutto questo È bellissimo Cioè Io sono Veramente Non conosco Minecraft bene E per me Tutto questo È veramente Bellissimo Vai fate Eccolo Un altro Tu Io non ti capisco Tu veramente Sei Non lo so Poi un'altra cosa Che dite Li uniamo i ricinti No Maialino stai buono Che dite Li uniamo i ricinti Non lo so Non so proprio Se unirli o meno Comunque li dobbiamo ampliare Allora Andiamocene Qui mi cagano le uova Ma io non lo so Jean-Pierre e Philippe Jean-Pierre e Philippe E scuse moi Non è giusto così eh Cioè però Non è proprio giusto Jean-Pierre e Philippe Io vado a dormire Andiamo a Ninna Comunque mi piace Fare il contadinozzo Mi piace Mi diverto Chissà dove andrà il golem Se non chiudiamo Qua tutto quanto Allora Vediamo Ci abbiamo Ci abbiamo Un po' di questi Allora Faccio così E mi faccio gli sticchetti Questi li metto No Allora questi faccio Ok Questi faccio così 32 32 32 32 32 16 16 Mi faccio 32 Di questi qua E direi che per il momento Ci possono abbastare Dato che Adesso noi Ce ne andiamo per di qua Abarth Grazie Il golem Il golem Ma come cazzo fa Golem Perché Sei una Ma sei una mia creatura Come hai fatto Ad andare lì Golem Golem Ma non te ne Dove vai Vai a casa Subito Vai a casa Subito Golem Che cazzo è Novo Posso Golem Scusami Scusami Io adesso non ti voglio Fare incazzare Ma Torna a casa Torna a casa Golem Golem Non ci credo Come hai fatto Come hai fatto A salire qui sopra Golem Cioè sei un Sei uno stronzo Golem Vai a casa Golem Non mi fare incazzare Golem No Golem Vai via Golem Vai Vai A casa Golem Non ci passa Golem Sei troppo grande Ok io ti spingo Ecco bravo Andiamo Andiamo a casa Su Sbrigati Robocop Porco Due Vai A casa Immediatamente Su Vai Qui altri polli No Devi andartene a casa Ma perché Ma come cazzo fai Golem Sei una persona orribile Io te lo dico Allora tu No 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 Golem No No Golem No Cattivo Golem No Torna dietro Torna dietro No No Sali Sali Golem No No Golem Mio dio Non può essere una lotta infinita con il Golem Ma io non lo so Golem Lei è una persona orribile E non so dove vuole andare Io sono sincero Dove vuole andare lei Golem Golem Se lei torna qui Ecco Salga Per Bravi Oh Bravi No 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 Vai via Vai via Stronzo di un Golem Vai qua Devi andare qua Vai qua A calci in culo Vai Allora signor Golem Lei mi deve difendere la proprietà Cioè lei lo capisce che deve stare qui Deve stare qui E mi difende la proprietà Grazie mille signor Golem Grazie Lei è davvero gentile Ok Allora io direi Direi Ok Qui ci sono le piccole E il Golem se ne arriva Va bene non ci sono problemi Golem Non ci sono assolutamente problemi Allora Nel frattempo Io a sto punto Farei Così Perché mi avete detto di proteggere meglio la nostra baracchetta La nostra casuccia Quindi facciamo così A sto punto io allargherei un po' E farei di questo Ok Così almeno abbiamo allargato Adesso devo capire come non far scappare il Golem Perché questo Golem se ne vuole andare Allora se io faccio così Ora vediamo eh Faccio così Lui si attacca al pipolo E poi qua come fai a salire No adesso tu mi dici Golem Come fai a salire Ah ecco come fa Ecco come fa È una cazzata È una cazzata farti salire così Golem Golem Allora Allora andiamo immediatamente A farci altro ferro Assolutamente Con il ferro dobbiamo Senta lei c'è un piere Ma sta sempre qui dentro Non è possibile Ma va bene tutto Però Eh ma il ferro sta per finire Il ferro sta per finire signori Allora Queste ce le togliamo Mettiamo queste qua E facciamo Sedici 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 E sedici E ce le mettiamo qua Ce ne ho sessantaquattro Allora tutto questo Lo sto facendo Per non far uscire Il Golem Adesso mi dà anche fastidio Chiamarlo Golem Perché vorrei dargli un nome Ma questo sarà il vostro compito Daremo un nome Va bene Qui l'ho messa proprio A cazze De canne O a culo De pollo Mettiamo così Ma guardate che mi tocca Fappi non fa uscire Un Golem Cioè il Golem Io la sento Io la sento Che lei cammina Ma lei è innamorato Del nostro giardino Va bene Lei è innamorato E te pareva Te pareva Che lo facevo Eccola Vai così Costruiamo Costruisci con Bob Vai così Perfetto Che poi tra l'altro Già mi avevate consigliato Di fare una cosa del genere Quindi oggi Sto facendo proprio Quello che mi avete detto Golem Lei mi sta Guardi Lei è tanto bello Ma non capisco Perché si è innamorato Di questo giardino Io non lo so Vai Mo esci più Con la minchia Esci Golem Ha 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 Golem Esce più Con la minchia Lei Ecco Mo lei come esce Dai adesso Lei mi spiega Lei è il pollo Come uscite Qui è orribile Vabbè Qui lasciamo Che fanno così Lei va bene Lei è il Golem Del giardino Qui può uscire Il Golem Lei Se fa così Sì Lei può uscire Quindi Io le faccio così Faccio così E butto pure Qua No Sì E qua può uscire Aspettate Qui ci metto qualcos'altro Qui ci metto qualcos'altro Faccio così Guardate che sfiga incredibile Oh faccio così Perfetto Così lei non esce Almeno lei non mi dovrebbe uscire Cioè se fa così Lei non mi esce Oh Perfetto Così non mi dovrebbe uscire il Golem Il Golem Il Golem Il Golem può uscirmi solo qua Quindi se io faccio così Ipoteticamente Rendo tutto più sicuro Non mi può uscire Cioè se faccio così Il Golem non può uscire Allora io faccio così Olè E il Golem non mi può uscire Almeno che io faccio così E faccio così Perfetto Adesso che abbiamo ricintato casa Guardate quanto è bella quella capra È bellissima Allora io faccio così E così Vai rifatemi Ma che ho sentito Ma ho sentito una scureccia È possibile Ho sentito così Facciamo quella nera Quella nera Vediamo un po' Nero e grigio Che potrebbe fa uscire Che è uscito Ah una pecorella gialla Che carina La pecorella gialla Qui i maialini mi sono diventati grandi Va bene ragazzi Io direi che l'appuntamento di oggi può finire qua Dobbiamo poi metterci bene D'accordo col Golem Perché Non lo so Date un nome attinente a questo Golem Diamo un nome a questo Golem E la puntata di oggi può finire qui Pollicione in su Commentate Condividete Al prossimo appuntamento Con il vostro Vi giuro che sta diventando Una figata assurda Ciao Un cazzati che mai Io già lo so Cioè Un cazzatissimi Bella Ma sempre appesi a sto cazzo De obelisco De balzar Abbiamo un po' di culetto Comunque Bello Bella ragno So C'è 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 C'è